Urang majeng karena materi anu pangais bungsu ieu teh nyaeta materi idofat. Dina materi ieu murang kalih teh barudak teh seueur anu sulit membedakan antara sifat dan khobar gitu. Bahasa di barudak mah sanes khobar, jawab gitu. Sateucan lebet kadinya urang bahas heula deui mun rehna idofat itu terdiri dari dua kata. Dina bahasa Arab mah terdiri dari dua kalimat. Di mana idofat itu terdiri dari mudhof dan mudhof ilaih. Syaratna mudhof itu sangat mudah. Satu, tidak boleh pakai alif lam, dan yang kedua tidak boleh pakai tanwin. Syaratna mudhof ilaihnya eta harus pakai alif lam, nu kaduana harus pakai kasroh alias dijarkeun. Sapertos nu aya contoh di dia baju guru, ya kan terdiri dari dua kata, terdiri dari kata baju dan guru. Tapi ketika disebatkan kata baju guru, maka yang terbersit dina emutan urang teh baju nah sanes guru. Nah ini hanya sebatas menjelaskan bahwa ada yang mempunyai satu makna tapi terdiri dari dua katanya, baju guru. Nah, posisi baju di dia menjadi mudhof dan guru posisinya menjadi mudhof ilaih. Mari kita lihat karena contoh yang pertama. Contoh anu kahijinya eta baju guru putih. Sudah bisa kita pastikan baju guru adalah idhofah. Dan putih di sini posisinya bukan menjadi sifat. Kenapa? Karena tidak ada kata yang. Maka bahasa Arabna baju guru putih adalah thawbul ustadzi abyadu. Tidak boleh abyaduna pakai alif lam. Pak, nah putihna ieu henteu thawbul ustadzi abyadun. Karena sifat warna seperti putih, biru, hitam, coklat, kuning, hijau dan lain sebagainya itu tidak boleh sudah baku, tidak boleh pakai tanwin. Berbeda dengan sifat-sifat yang bukan warna seperti baru, bagus, lama, bersih, jelek, itu semuanya pakai tanwin. Jamilun bagus, alimun pintar, jahilun bodoh, kemudian naon deui nazifun bersih, wasihun kotor. Nah, upami sifat warna putih, hitam dan sebagainya itu tidak boleh pakai tanwin, ya. Seperti itu. Soal yang kedua, contoh yang kedua, ada idhofat yang pakai sifat. Naon contohnya? Baju guru yang putih bersih. Di dia aya sifat. Dari mana kita bisa menyimpulkan di soal nomor 2 ada sifat? Karena ada kata yang. Oh, berarti lamun aya kata yang berarti tos pasti sifat. Iya. Posisi putih menjadi sifat. Kalangkung teu acan diserat, kesimpulanana nyaeta setiap idhofat lamun disifatan maka sifatna kedah di alif laman. Pak, ambil liur keneh. Kumaha cara ngabentenkeun hiji kalimat teh sifat sareng sanes gampil. Kesimpulan kedua, cirina sifat nyaeta aya kata yang.
contoh yang bagus, nanti yang baru, dan lain-lain. Dari contoh nomor 2 sudah bisa kita simpulkan bahwa dina nomor ieu aya sifat nyata putih. Otomatis anu menjadi sifat di dia harus pakai alif lam. Nah, apa bet kedah di alif laman? Margi putih di dia nuju nyipatan bentuk idofat. Di mana baju guru di dia posisina nyata bentuk tina idofat. Enten bahasa Arabna saubul ustadzil abyadu. Ieu lepat nya. Tunduh meureun ieu teh. Saubul ustadzil abyadu. Nah, ieu anu henteu aya katayangan ini tidak boleh pakai alif lam, harus pakai dhammah teh. Saubul ustadzil abyadu nazifun. Sakali deui bahwa setiap idofat lamun disifatan maka sifatna kedah di alif laman. Pak abi teh bingung keneh kumaha cara ngabentenkeun eta kalimah teh sifat atana pisanes. Cirina sifatnya eta aya kata yang. Contoh yang bagus, yang baru, yang putih, yang hijau, mohon, yang biru, yang lama, yang jelek, dan sebagainya. Upami aya katayangan itu sudah bisa dipastikan adalah sifat. Kembali karena contoh baju guru yang putih bersih. Nah, baju guru itu terdiri dari dua kata, baju dan guru. Tapi makna nama hiji, baju kan, sanes janten baju jeung guru gitu kan, baju guru. Nah, ini bentuk idofat anu disifatan, maka sifatnya kedah di alif laman janten saubul ustadzil abyadu nazifun. Nah, posisi si putih ieu dan si bersih ieu mudzakkar muannasna harus sama dengan yang dijelaskan. Di dia nuju ngajelaskeun baju. Ari baju teh mudzakkar, maka putih nage harus mudzakkar. Bersihna harus mudzakkar. Nah, dan nuju nerangkeun baju. Jadi entong nuju nerangkeun baju, ari putih atanapi bersihna jol jadi mudzakkar. Apan baju teh laki-laki. Pasti mana baju teh laki-laki? Emang di kopeah henteu. Sabab tungtung teh aya tamarbutohan. Seperti itu ya. Kembali karena penjelasan tadi bahwa untuk membedakan satu kalimat mudzakkar atau muannats sangat mudah sekali. Ketika huruf akhirnya adalah tamarbutoh, maka kalimat tersebut adalah muannats. Dan ketika huruf akhirnya bukan tamarbutoh, maka sudah bisa disimpulkan kalimat tersebut bukan muannats alias mudzakkar. Dilajeng karena nomor anu katilu, di mana ia dimix, disatukan dari mulai idofat, kemudian lam lil milki, dan ada sifat, termasuk ada mohon mempunyai sifat. Jadi idofat, lam lil milki, dan sifat. Namun soalnya baju guru yang putih mempunyai saku yang kecil. Kembali deh karena kesimpulan tadi. Ketika dina soal aya kata mempunyai atau kepunyaan, yang harus kita perhatikan adalah satu, siapa yang mempunyai, nu kaduana apa yang dipunyai. Mari kita lihat seksama. Baju guru yang putih mempunyai saku yang kecil. Kira-kira kinten-kinten sadayana anu aya di dieu anu hadir. Ieu nomor 3 biasa disimpulkan, ya siapa yang mempunyai? Guru. Guru. Oh, jadi guru gaduh saku gitu. Gaduh saku. Oh, baju. Mohon lepat aku. Janten tiasa disimpulkan, tiasa dianalisis, tiasa diperhatoskeun, tiasa naon atunya? Mun eta gitunya. Di dieu teh yang mempunyainya bukan guru, ya. Jangan terkecoh, ya. Nu jelas di dieu nu mempunyainya bukan guru.
dan gaduh saku mah biasana acuk untuk acuk acing gitu kan. Nah jadi bukan guru yang mempunyai, maka mempunyai harus ditempelkan karena baju dan memiliki. Kira-kira naon tagen naon yang dimiliki oleh si baju barudak? Saku. Barang yang dipunyai itu harus pakai domaten. Nah, katana mempunyai. Tadi saya. Maka bahasa Arab nate li saubil ustadil abyadi jaibun saghirun. Ya, sekali deui li saubil ustadil abyadi jaibun saghirun. Ya. Tidak ada yang sulit, Pak. Nah, ari nu ieu teu di alif laman, Pak. Pan saur Bapak cenah nu tadi aya contoh litil midzi tah tadi di dieu aya cenah di alif laman eta. Ari nu ieu nah teu di alif laman. Muhun da tidak boleh. Kenapa? Posisi saubun di dia jantan mudhof. Nah, kembali di ka dia. Ari syaratna mudhof tidak boleh pakai alif lam. Makanya di dia tidak pakai alif lam. Oke, kahartos? Ya. Majeng karena nomor anu kaopat. Anu nomor kaopat mah hampir sami siga nomor 3, cuma dibalikkan barang naheula kemudian yang mempunyai. Saku yang kecil kepunyaan baju yang putih. Coba dari soal iya harus menyimpulkan 2 kesimpulan. 1, siapa yang mempunyai, yang kedua apa yang dipunyai. Siapa yang mempunyai? Baju. Maka kepunyaan harus ditempelkan karena baju. Apa yang dipunyai oleh si baju? Saku. Maka saku di dia harus pakai alif lam. Nah, kembali di karena kesimpulan tadi. Wapatos di serat mohon aya mempunyai aya kepunyaan di dinya kesimpulan. Maka bahasa Arab natina nomor 4 teh saku yang kecil kepunyaan baju guru yang putih teh nyaeta al jaibus saghiru li thawbil ustadzil abyadi. Ya, ieu posisina jantan sifat. Ya jantan sifat. Nah, ya kata yang berarti mana? Ya kata yang. Maka upami aya sifat aya idofat anu disifatan, maka sifatna kedah di alif laman. Rumawi di dia di alif laman. Nah, aya alif lam. Di dia aya alif lam. Mana di teh? Oh iya. Ya alif lam. Gitu. Kahartos barudak? Hartos, Pak. Pertarosan teh. Upami kitu mah atuh idofate tiasa dihartoskeun memiliki itu, Pak. Tiasa. Janten idofat teh engke diajarkeun di kelas 5 di kelas 6 aya dina bet alfiyahna teh naon? Aduh hilap di one women au fi idza lam yasluh illa dzaka wal lamahudha gitu tanya. Janten dina makna idofat teh aya lam din milki, aya min, kemudian one women au fi idza au fi akan api fi. Contohna anu lam lil milki salangkungnya ini di luar dari materi kelas 3. Contohna anu idofat mempunyai makna lam lil milki. Contohna kolan suatul ustadzi. Hartosna peci guru naon? Peci kepunyaan guru gitu kan. Guru. Aya deui contoh idofat. Naon? Meja besi. Naon hartosna meja besi? Meja terbuat dari besi. Meja tina besi. Oh, tina besi. Gitu. Bukan meja kepunyaan besi sanes, tapi meja seperti itu gitu. Jantan di nama idofat itu bisa dikira-kirakan 3 makna. One women au fi idza lam yasluh illa dzaka wal lamahud ayat 3. Mohon, Pak. Kada tadi anu li thawbil ustadzil abyadi nyapanya? Mohon. Nah, kadang-kadang kan abdi teh sok non berpikir teh da ustad gaduh acuk mah. Mohon. Terus non. Oh, gitu. Jantan Tapi masih bingung eta nomor 3, Pak. Ya. Kieu weh kesimpulan gampil nama. Nya supados gampil, bilih lieur gitunya padahal tadi kan tos dikasih kesimpulan. Pokoknya mah upami dina soal aya kata mempunyai atau kepunyaan, kembalikan karena 2 kesimpulan. Karena 2 pertanyaan. 1 siapa yang mempunyai, nu kedua apa yang dipunyai.
Ketika ieu teh idofat, abi teh lieur Pak, da bieu ge terjebak. Baju guru yang putih mempunyai saku yang kecil. Manawi teh yang mempunyai teh guru. Ternyata nu leresna teh yang mempunyai teh baju, abi teh lieur Pak, cenah kumaha? Ah gampil. Upami aya kata mempunyai atanapi kepunyaan, mohon kadituna teh sanes satu kata tapi dua kata, sapertos ieu baju guru, kemudian peci guru contona, maka lam lil milkina ditempelkeun kana mudhofna. Ya kan baju guru teh idhofat. Mana mudhofna? Baju. Mudhof ilaihna Guru. Upami aya idhofat anu mempunyai, anu aya kata mempunyaian atanapi kepunyaan, maka lam lil milkina ditempelkeun kana mudhofna. Tos weh kesimpulanana supados teu lieur carana sapertos kitu. Kahartos? Nah, terus berarti kepunyaan teh ari abdi mah tadi kepunyaan teh karena orang gitu Pak. Abdi. Oh tidak mesti. Seperti kieu weh Pak, ada pulpen mempunyai tinta, kan itu bukan orang. Kemudian meja mempunyai laci, ya kan? Itu bukan orang. Janten lam lil milki itu gak mesti harus manusia, ya. Binatang boleh, benda mati pun boleh gitu. Mohon Pak, harus Pak. Siap.